TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scan etv yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Rero mbuya Mkono iko aje? Si nikuponi napona. Naki rero ong'arete iga? By the way, mama taracha? Yacha nacha. Ase naro twakwenda na mama. Ogotebire? Naigwete riria mogocha. Namaete mama tagokiri gento. Eh, nere bono onganyete, lakini chinsa nchiereti bono iga. Aye kaba patient ngocha aria. Mama ne, yaani rero omfeiri, ase rero nebangete. Nabo batagete omwite omonto oyo. Eh, gose omorero buna are. Eh, but naamini amo mama takondetera gento getaiyo kengacha gegecha okufa iga. Mpaka I guess inamorotete. Mboino. Aye nyatigani bono inche ngokoboria gose ngegento kera. No, thank you. Nonya kwarete rende ere, ere nkaye okwa- Nenda buna bweka naigotweta ningoetana tore rero naboka na emood engiya, tintaeti komana, titaeti ngechwa. Nindoche rero oko- Leo niko perfect sawa. kabisa. Hata leo uko smart. Mi hata nilikuwa naenda sawa. Kufanya? Mami, Au umepata mtu? Ya, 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 shughuli zangu tu. Simotete kong'ibachera na mama, inwe na mama nimba obwete. Ya, ntoro kwebachera, nkitoro kwebachera. Ao. Bono ndi ntibirire nigwatigire. Minto bono abwo nogo ogatwetana. Eh, kwaye korwa. Rero nsimati ore baba. Korwa moisonde kwandire gingoki. Lakini you are really good. Nimerudi leo vile umeamuka. Na boko boko kuigwete bobe lakini umejaribu. Simefanya kazi. Tindi mworo na ukani. Naki bono ogocha gokora? Niomanyete. Naki nagotebia nakwanire na tata. Nakonyinze. Nabo omonto ogochia komokwania, tari koba omoremere, naende obe omoremu. Ntomanye ng'a esabari eye twachagete goika toikere, naende kende ekiya ngochia koba Moka omanyete ningwanchete, ningwanchete naende mono, naende nomanyete goika ngotakere amaya ase obogima bwao bwonsi. Lakini mokaye esabari eye nenkong'u, esabari eye nenkong'u mokaye, ande onsi ase ore kanya gonsabera mokaye, naende tobasa kwenda ong'ige. Tonyeba mokaya, nabo ogoaka esimi ebe neya tata gose nebe neya ase ogoka omuya. Oigwe naki inde tobasa kong'ura mokaya. Inche Antony nkogosabera amaya. Kai, naki mogaye? Mbuya Eh, Mbuya mbuya. Eh. Naende omogaka oria okomoboria, naende kare omuya mogosea nere kera ekemo, okoira bono omoe amasikani aye, kwarora? Tobasa gokora amagoso gokora ebinto kobua naende chibesa nere ogogotomera omanye. Ase buna ogokora ebinto igo naende ogokoa chibesa ngocha goika are atiga gokoa chibesa echio, ogoetana gwasoire, kwarora? Alafu bono, omomura oria mokaye gwantebetie ochandegete sana sana, ogateba ngomorigerie ore egasi, nkomorigia nkomoore ribaga ase ase chigasi echi chiago obwate chiproject. Ngwachete ogakwana nere bono? By the way, hata ni vizuri umenikumbusha. Nilitaka akuje ndio nimrelease aende hiyo kazi alikuwa anafaa kwenda. Sijui kama anaweza kuja hata umuongeleshe one two one two before atoke. Maybe unaweza kuwa na kitu yenye unaweza msaidia nayo. Maybe a piece of advice either yeye ama mimi na Abwo mbuya, lakini bono tigoteba tinganche nabo ndarwa, tindiagocha. Gocha are Anakuja rero. saa hii juu nishaongelesha mwenye anamchukua, nimempigia simu saa hii na ameniambia ako ready anamgoja. So nishaongea pia na Mokaya anakuja. Oh. Atachukua muda. Abwo mbuya bono onye bagocha rero, mochando teiyo. Bono rende inki okoerema stress? Inche namoire stress. Kingoba omuya mwa complain, kingo change mwa complain naki motete mbe. Lakini rero mbuya ore. Otete kwebisa buna chigosori imunda. Yaya rero ore buya pi manya. Tigana na obuya Nyasaye omanyete omuya na omuya. Naende nabo oratebe na omuya ande gose na omobe ande onyore ninche ngokoigorera egesieri gia okoenda igoro. You never know. Ao. Aye. Aye ong'igwere gochia are bono. Yaani onchaete bono gose naki okongora. Imagine tingocha I respect you. Unajua you are my big sis. Najua. Heshima katembee. Alafu otige kobeka chianga chiane nari toraigwane. Nikigeuka na kiwaro. Oh, uone hata mahali nakusaidia mimi. Unanisaidia wapi ekero okogenga mama ong'ita surely gaki. Konya korigi kogenda. Inche gaki namogengete. Nyambeki. Nilikuwa ese minto nare gosibi. Yaani otache origereri buna moisiko omino agwaku yaani. Bono aye omonene eh? We ni mkubwa wangu. I promise you na mama kamundi. Ukweli hivi na wapi? Tingobariki pi lakini kamundi. Ukuri gochara bono. Otete gosira. Tianda nyomo sengo nyomo. Bono ogosanga. I'm counting on amatuko ngobara. Kwanza Kwanza tarara chisa. musacha oywe. Bono mama nakori Mama ata atako. mama nakori mama nakorigeria egechondo. Surely. Mama nakorigeria egechondo ayore. Bono msae na barakurigeria no murebi omino mogana muna ku. By the way ngosaba Nyasaye ang'o omorebi. Sijui mbona. Tuachana hayo basi. Nonyerete chari gokori. Tinabakaneti tabia okunge. Ah, oh, nakumbuka nje tinakubona mna ntino kwatukane. Eh. Nakubona nonyorete. Mokanyora ii. Iga aria ase gwetete emete emaaria omete na chinde intwe tororo nkakobwata. Nkonye ebag eye. Sawa. Omosiki one tori buya kwanyebegete. Otera korari kwabika bobe. Ekero nkogotegerera nkaigwa ng'a tobugeti mosiki bono ngatinde kabisa. Sasa omonto omokong'u serious tari gotera. Inki kere bono gwakora? Tata nkobete serious iga. Ogokumana okong'ao lakini ogotera koria inki gwakora? Omanyete na narose ko naki koreng'ana nokorete ki? Buna kwantebeti. Yaya, tera koria nkori bobe. Ogwasaretie omosiki one kabisa. But rende nateme ase ngokora ase nkonyara. Bono otakeire okore mo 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 omosiki ngotaka ore omosiki okobwata. But rende nateme ase ase nkonyara buna gwantebeti inche nkabeka bo nkabeka bo igo. Yaani igo nagotebeti mosiki oria tori buya. Ochwe ikaranse nse obeke omosiki oria ebigwango. Lakini mama, uliniambia unataka kuenda saa ngapi? Mi, mi unajua mtoto wangu sina omonto okoimoka nonya mbono iga ng'ende tomanyete lakini sasa juu umeniambia hivyo nitamngoja ng'ende ko nkorwa nonya gochia saa nane iga saa tisa after achire twakwanire nere alafu nkore ki inche ng'ebange ng'ende. Lakini mama aki, unajua hata sisikii aki utoke hapa. Ukijua venye nakupenda tu, yani sisikii, sijui kama roho yangu itaridhika kama sikuoni hapa. Kwanza venye tumezoeana. Sasa nashangaa nitakuwa naamka naongelesha nani? Hmm? Sitaridhika, acha tu nikwambie ukweli. Yaani nasikia tu uchungu ati unaondoka unaniacha. Lakini sawa tu, ni hali ya maisha tu. Nimanyete, nimanyete aye tochandeke enkoro, nabo ndache nagokwana, sawa? Alafu, omomura oyio bono namaete rende education, ng'ai are gocha baka? Eh, nishamweleza. Bidhaa hata ndio huyo ananipigia kidogo nimwongeleshe. Hello. Nzuri sana. Yeah. Yes, unaona hiyo gate ya black? Wewe tu pita direct, ingia utanipata niko kwa compound. Omoitongo. Igo mbwate omwana nairete esukuru igoro, akaripoti esukuru, eserekari ekero mwamanyire egento buna eke motakeire mwatwarora mapema mwatotebia ng'a ngaki ki abana bakoenda esukuru. Egati y'abaibori komochia eserekari gotabatebia genkio igoro y'ogosukia gwe chitariki chi'okoigorwa gwe chisukuru. Mbarete ebirengererio bi'ebajeti ya mwaka 2024-2025. Abamenyi korwa ase ward ye Rigoma ime y'ekaunti ya Nyamira kwenyorera ribaga ri'okobwatoka ebirengererio igoro y'obotomeki bw'enibo ime y'ekaunti eyio. Tumia ecriteria gia first come first serve. Abanto baria batang'ana gocha barenge eraini bonsi pi twabeka ke sub-location, ab'amatumo sub-location na abachi form baera. Omoroberi bw'okobwatoka chifomu chie chibasari gochia ase aborokigwa b'ekerasi gia kianda ime y'ekaunti ya Kisii gochaka bene rituko ria rero. Omoitongo. Bono tema sana orekebishe omosiki oria, inche torasoa motwe. Omanyete na korigire engaki entambe rende torore mwana ki, tindi gokonyora. Mwara ng'icha, nyora your brother, ng'icha, nyora your sister. Bono ogocha gokora ki? Ngosoka ande nkoragenda ande esabari entambe ake, bono ogoteneneria aria bono ase gwaikeire, mpaka ekero nkoirana, nkorigie, ekero toikaranse nse, tobeke omosiki oria obe ase otakeire kobera. Sawa, ase nobwate enamba yane? Okay, aye nabo ogoncontact, ontebi, ogenderere. Yes sir. Sawa, haya. Mwana o tata, nzirio nagoaka buna igoro nago tata, nigento ogoaka ng'a papa, ndogocha gokora binto ebi, ranche ng'ende ng'ikaranse nse, egita, erente nti, okoboria buna kinanda, agirika, torore ng'a ng'ita kwa. Lakini I got a friend. Hmm? Nanyorete omosani. Musacha gose omokungu? Yaya, Msichana kama mimi. Ameolewa, hajaolewa? Na bantebeti nanywomire lakini maisha ya kwake ni ngumu. Naye otarochi buya ngochia ore ochandeke bono buna iga. Manya naye orachandike inche timochandeka. Bono nare kwarorigwa iga, eyio itakuwa siri yangu na wewe. Ntomanyeti nimanyete kobisa ase eye. Aye omanyete ogosibia okobisa rinyore buya, lakini gokonywa yabe eya ya kera omonto. Inche nomuya mpaka ambise ntaficha. Niliona vile huyu I msichana promise you ntaficha. Wacha zako wewe. Igo tonyegeneti. Ah ah, ukificha ni sawa. Nisipoficha ni sawa. Na ah, lakini tonywa ogende gotebia abanto. Mbanto ki bono mbwate ngotebia? Okay, genderera. Moiseke ki Ah, oyu? nabo orabeke naende erikondo mono. Okay, moiseke ki oyu? Okay, ni rafiki yangu. He become my friend. Genda akobori. Na Okamonyora emete ime, mokaba abasani kengima. Mbo reason ore? Kwani nkai otete omonto anyore omonto amanye koba friends? What is a friend? Oranyora rende nabarogi bamotomete bagotabana. Ata nere naye nakorwa oche kogweta nere ontebeti bono gwachire ochabu. Ochame omwanke. Lakini oramoite bono? Nki ngomobori? Inche omuya timwatete nabeire Ogende omuya. nyuma nkomotiera. Hapana siezi. Okay, niliona vile alinielezea ako na kashida. Oroche naki. Tukiweza fanya deal nche naye. Ndotebi mambia twakende iga to tumsaidie. Deal ki oyo otete twake nche naye? Tupate tu small amount. Nabo nkona-koboria ng'a baminto, naki bono ebichiiko bikona-gokea iga? Ng'aki bono? Ng'aki ebichiiko biamborire iga? Yaani, ng'a omwana oyo Nyamusi, eye nere enchera nkoreire gaki ebichiiko korwa nyomba bakachiuma. Ko nabo nkona-koiboria ng'a baminto, ng'aki bono? Ebichiiko biane na nabegete egepira gia kapo keria egekoro nyagosugunana, yaani otugutire okorire pi. Yankire, ng'ende moborie ng'a tinkore egasi eye, ng'ende mbori ng'a gaki Nyasae one. Nabo nkomotebia ng'a ebichiko ebinto biane nonya chisani rende igaa, nchigatiri chiaichoire echoo ime. Narengereirie ng'a egento nkere Nyaboke akwanete, Nyaboke! Nyaboke! Ngai bono Nyaboke oyo enyomba bono agakare. Nyaboke! Inchuo ango baba. Sabiri kumba sabiri omoitongo mwana onyakundi korwa riaria mituga obeire omosani bw'omoyo obeire omosani bw'omoyo indoche ng'a nebikone nche wachana naye torache nkamamia nenche tomenye naye Narire irakorwa enkoro yane nikorende aye Ning'iwe buya ekero ero kweng'ina bw'abana bane I love you, I love you Ogonkora natera egesongo Nalingiyo nganyete Sabiri Otebaye wanzaretie Sabiri Ani nayo mesetie Sabiri Naye wekanyanjete Sabiri Onye naye nganyete Sabiri Otebaye wanzaretie Sabiri Ani nayo mesetie Sabiri Emieyukari emegisi obokere mambi tochiekerisi esimiki ndaketete bapisi oboyegancho twebekamisi chibese chichane chibwate kari abaisi abo bande tobabwate kani Ndio huyu hata amefika. Mkaya pita. Nzuri. Mama, acha niwaache kidogo, narudi. Eh, karibu. Ah, mukaya na ndote gesate yokwani. Muna kwani na iwe buya ekerwero kweng'ina bwaba Sikubaya. Mbwategererete kio ukwana. Yebo. Ng'ategererete pi nari inche nakwanire. Kore omonto onde ogonkwanera ensemo? Deal ki otete twake inche naye. Enagotebia ase tupate small amount tomokonye tomogorere nere chianga. Yaani style yare kororokana korwa igoro mpaka inse, baba kware yaani Omonyamabera, omonyabebe. Eh. Aye twerochi. Eh? Bono ng'iroche. Instead yogotebia mama omino akoe chibesa ochake ebiashara nogokonya abanto. Okay, ochirochi nyomba? Nochirochi nyomba? Madhe akuna pesa. Okay, hata kama akona pesa, pesa ako nazo ni za kusaidia watu kunje. Kanyagia chini wewe. Instead ontei tochore ediri naki tokwenda gotinda aye ogontei nchikogorera omokungu bwa omonto chianga father manyomire abwate omosacha eh, onye Nyasaye oanchete achandeke aye ning'o ogochi komokonya? Answer me. Eki nakorangeria bono omwana one, kwarorire, ng'a nabuga ng'a tiga mboke bono mambia, ndabagera ching'eni echi orosaga ndoro spinach, ndararagera. Namanyire konyora ng'a kumbe omwa omoiseke oyo mokamomura ong'ina nyamosi, nigo amboreterete ebichiko akorete chiuma akorete, iga ndiria magoroba are gosibia. Agasiara gocha agwo, Oroche baba, nonye na ekere eria ching'eni esuguri eria eye ching'eni noroche nasiarete ebituma igoro. Mama nonye na ebinto nase bichiko mbiya nonye na ekemo. Bichiko ngeyo orere magani Bono manya ng'a eye nosuruta ya yarorekanire, abatimanyeti gose ninche nkwane ase achancherane ng'a omwana oyo otugutire ebinto nkoreire pi. Mama bono nyamusi achire gotogambera igaa. Inche bono gaki yaani igo nsinyire, igo nsinyire eki ngokora, Iga ebinto igo mbire nsinyire. nyomba nonye Eh, eh, gote eke natarani, nyomba narusia baba omwana one goteba, eke nanyorire nsa aa. Ebinto nagasibire ebi nkera ngosibia ebinto Rora, bitato. manya ng'a nonya amasabo aya ya abukato, amasabo ya abukato abwate obotobu, agatwara obotobu aroro, ribaga nimanyete ng'a echabu ya echingoko, nero, nero ekoretwa, yakora ki? Yabekwa mogondo iga igo. Enkoro y'obochafu niyo Enkoro erare. y'obochafu Akoira tiga- abeke amasabo aya. Rora baba one gaki, tari binto, tindikong'ainereria, rora, aya namasabo abwo kare. Mama ng'aki togokora omosubati oyo? Omosubati oyo onchandire ondire omotwe, yaani igo nsinyire nonye inki ngokora nyaboka one, igo nsinyire pi. Bono bono, egento nkere gwakwanete riria magoroba botuko togochia korara, bono bono okabwata okagenda echikoni, inche bono riria rende nkairana nyomba nyene, inki bono keria gwatagete gontebia. Bono mama ngotebie, Nache nyamusi akandwania, Agakorwania. Agantiringera nse. Otari gontebia. Mama nkwarenge ang'e, mosubati ngotong'enta are ebinto atokonya. Inche bono takong'enta, tiga nagochi nang'enta, Nandwania. inche aye agotige. Nkarora ribaga Ekero omwana one namogosera. ondoka ekerecha. Mokaye agacha ngatiga. Nandwania esegi. Bare na mokaye gose mokaye achete Mokaye akanyora atarenge- obokungu. mokaye achete akanyora gakendwa. negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.